Mayor Jan Bungat Kanaga de lamang natanyog sa pasabog kasudmakan na grupo ni Mayor Nelson Ligacion na yaon na sendan suporta kan na liga kan mga barangay sa Naga. Pamayo kan mga bareta sa lado nasyonal pagpapatuglok ni na planta ni na oxygen duman sa Davao pigadalan bilang preparasyon sa paghibog kan na numero kan mga kaso kan na Delta variant kan na COVID-19. Siyam na membros kan bandidong grupo nga Abu Sayyaf nag-surrender sa mga otoridad duman sa Sulu. Bulkan Taal, liwat naman na nag-alboruto kasudma. Sa pamayukan na sa tuyang sari-saring mga bareta, sa lado kan na salud 44 pasyente na may COVID-19 ay rehistro duman sa probinsya kan Bataan. Ang mga ini anas nagkagardan yan record kan Bataan sa nakalis na 6 na daw. Sa lado kan negosyo sekretaryo Darkan DA ipiguros ang growth target kan Pilipinas sa 2% lang unya na taon. Sa luwas kan Pilipinas Santo Papa nakaresibinin surat na may pasalipit na tulong bala para sa 9mm pistol. Sa kinabangkan karawat ang makakalaban ni Senador Manny Pacquiao na si Yordinis Ugas ang pagmati garong nagtama sa luto. Sa showbiz Mukauson, siyempre to the rescue sa iwal ni President Duterte si ni Mayor Isko Moreno. Yan mga tugang ang pamayukan sa tuyong mga bareta. Ang headline sa tod sa karaimbot ka na Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barega sa OKFM. Salamat na maray tabi sa imo Engineer Ferds Losada. Ngunyan diretso kita sa detalyes kan mga bareta. Inuto niya to ang detalyes kan sa tuyong mga pinakang presko asin may init na mga bareta sa lado nasyonal. Inadarlan ng unyan kan na Davao ang pagpapatuglok ni na plantanin oxygen bilang preparasyon sa paglangkaw kan numero kan mga residentes nindang tinatanamaan kan na COVID-19 lalong-lalo na kan na Delta variant. Henot kay ni sinabi ni Mayor Inday Sara Duterte nga piga si kaso na nindaan mga lakdang asin naghahanap na ang syudad nin mga supplier nin oxygen tank. Asin gusto nila makahanap ni na planta para sa oxygen. Nakikipag-coordinate naman ang opisina nila sa Food and Drug Administration na yun mataunin regular na report mapadapit sa bagay na ini. Liwat kayan sinabi kan alkalde kan na Davao na kung padagusan paghibog kan numero kan mga tinatramahan kan Delta variant magamit na ang lokal na gobyerno kan Davao ni na parehong action plan na kinababalian kan testing, contact tracing asin treatment kan mga pasyente. Sinabi kan opisyal na padagosan sa dang pagkikipagkoordinar sa Departamento kan Salud asin piguurlay nindan mga laklang nagigibuhon in kasong padagosan pagbutog kan numero kan mga kaso kan COVID-19. Katuwang kan Davao City Government and Southern Philippines Medical Center na yuan nagsisilbi bilang command center sa gabos ng mga ahensyas di gobyerno. Nakatuwang kan Departamento kan Salud sa pag-asikaso kan mga namamanuhan duman sa Davao City. Ang lokal na gobyerno kan Davao nagtatauman nin mechanical ventilators
sa sendang mga benepisyaryong apat na mga ospital sa Laog kan Davao City. 21 minutos antes na magabotan na alas 6 nin pagkaga. Punantan ratsada kan action reports kan sa tuyang mga action man. Action! Report! Bareta sa lado lokal, pamilya kan 12 anyos na biktima kan panlulupig asin na pangaganan sa Nabwa. Nagapasalamat ki Kagawad Nestor Lavilla. Yan na sinandugang pang bareta sa lado lokal sa report ni Action Man Danny Aurios. Pinasalamatan kang pamilya kan biktimang 12 anyos na daragitan na inabusa sing ginadangkan suspitsado na pirang alon tabang sa senda si Barangay Kagawad Nestor Lavilla kan San Antonio Ugbon na nabo kabarinsor nga ning mahanap ansay ng mahal sa buhay nawawara pa ka na Agosto 4 alagad na ako anang nagururug na saan bagay patos din sa ako ka na Agosto 10 din aga si Hilaria Luzon dulaon kang biktimang na si Tricia May Samson nagagadintabang ki Kagawad Lavilla kan Agosto 5 na nawawara ang sayang daragitang makwapo. Nakatabang ki Kagawad Nestor Lavilla ang kabisto kan biktima asin kan suspitsado na pinaggaranan sana sa pulong dayo ang tukdukan na uring kaibanan kan kachat anak kan biktima kan Agosto 4 na si Ricky Ibonite 29 anyos sa taga Barangay Paul Santiago kan Kabaryang Banuan. Ang biktima na pagraman na nakiinuman pa sa suspitsado sa Batu Camarines Sur. Ante sa Buson asin na nakuha na sa ng patos nin sako ang bangkay na nagurugnas na. Nakuha sa Barangay Brusa na buwa ka na gusto sa ang bangkay kang biktima kay banan pa ka na Barangay Kagawad. Ang nagkapera mga membros na kan autoridad asin sa inang mga barangay tanod bilang pagpasiguro asin ibang patidaros kang biktima. Ang chinelas kang biktima nasa luwas na kan sako asin bantang anibang pati kanawak yaw na sa luwas hulita o silbin pinaglalang ayam sabi pa sa istorya kan Barangay Kagawad. Iba pang barita sa lado lokal ang nagpapadagos na border control sa duang linderos kan Siyudad Tinaga sa Milaur Asiman Pili. Saro sa mga katabang sa paglaban kontra sa Delta variant na posibleng malawag na mayong kumpletong papilis ang virus na nagadapat magsunod sa gabos na health protocol at sinresolve kan RT-PCR test. Sinabi ni Rene Gumba, Epican Security Cluster pero pa kani ang contact tracing saro sa importante sa pagsusug kan posibleng nahawaan ni na virus siguro nila ang Barangay Santa Cruz National High School building na kung ibang pasyente sa Delta variant ginagabos na raon nag-apelar man ang Epican Security Cluster na siguradoon kan publiko na pagsunod sa health and safety protocol bilang paglaban sa bago naman na virus kan COVID-19. Dugay na mga balita sa lalo lokal, iniman si Danny Aurios. Action! Report! Salamat na maray sa imo, Action Man Danny Aurios. Padago sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal, tinugutan na kan Food and Drug Administration sa pagikan na Emergency Use Authorization. Ang Hayat Vax COVID-19 vaccine na gibo sa United Arab Emirates. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo, nag-agi sa kaparehong proseso na inagyang kaniba pang mga bakunang ginagamit digdi sa nasyon ang bakunang Hayat Vax. Pigilaw man na maabutan na inisyal na supply ka na bakunang ini sa masangling bulan. Sa mga pinaka-ultimong pag-examine ka na World Health Organization, sinasabi na igwanin na 78% efficacy rate na Hayat Vax vaccine. Mientras na
Sanggatos sa porsyento an epektibo o effectivity kay ni sa pagkakagadangkan na virus. 93% effective man ini tanganing mapugulan na hospitalization care, as in 95% effective laban sa intensive care. Ginibuan pagadal sa sinambit ng bakuna duman sa Abu Dhabi bago pa man ginibo ang mass production kan sinambit ng bakuna. Sa ngunyan, aprobadong gamiton sa 45 nasyones kang kinaban ang Hayat vaccine asin nakaproducer na ang kumpaniyang nagigibo kay ninin 65 milyones na mga bakuna. Sa iba pang bareta, sa lado nasyonal, nagsurrender sa tropas kan gobyerno ang siyam na mga membros kan bandidong grupong Abu Sayyaf kan nakaging Lunes sa 102nd Infantry Brigade Headquarters sa Barangay Tagbak, Indanan, Sulu. Pinisto ni Joint Task Force Sulu asin 11th Infantry Division Commander Major General William Gonzales ang mga nagsurrender na sinda alias Manan Abdul, Aldaser Bingkal alias Tisoy asin alias Mads na mga kabuan ni Abu Sayyaf Group Sub-Leader Basaron Arok. Kairiba pa man sinda Takiyo Imdan asin Toto Ingal na kabuan mangkan nagada na leader na si Hatib Badjan Sawadjaan. Mientras tanto nga si Ahmad Hajilani kabuan ni senior leader Radulan Sayron alias Abu Junding kabuan ni sub-leader Yasser Igasan asin sarong alias Ramon na tauhan ni sub-leader Idang Susukan asin Alabsi Bisaya. Kasabay kay ni surrender kan na mga bandido ang tulong caliber 30 M1 rifle, sarong M1 Garand, sarong Uzi submachine gun, sarong US carbine na may caliber 30, sarong M1 asin sarong KG9 caliber 9mm pistol, asin sarong dagmang na mga magasin asin bala. Inasiguran ni Major General Gonzales na ang mga nagbalik loob makakaresibin na ayudang pinansyal gikan sa gobyerno tanganing liwat na magpoon ang sa indang pagkabuhay. Report! 14 ang test na magabot na alas 6, lokal na gobyerno sa Naga liwat na madistribuir ni na bagas sa mga barangay. Ang detalye sa report ni Action Man Hill de la Cruz. Formalmenteng pinagpuunan kasurbang pagkaaga ang rice distribution sa mga barangay na kung saan ini ang napag-urulayan sa ginibong Liga meeting. Inot na tinuyok kan mga kapitanis sa panginot ni Kapitan Dudit Beltran ang presidente kan Liga sa opening salvo kan rice distribution iyo ang barangay kan Sabang na formalmente man uminiba sa sinambit na distribution kan bagas iyo ang mga konsyalis kan syudad asin man si Kapitan Cyrus para man sa pagdistribuir ning bagas sa mga residentes kan barangay. Sinundan man ini sa barangay Dinaga kan syudad ning Naga. Sinabi ni Beltran na masunod naman ang iba pang mga barangay kan maugmang lugar na Naga. Mientras tanto, padagos mangyari ang pangapudan kan mga nanunungdan na utubon ang safety and health protocol asin maging doble ingat ang mga Nagenyo sa ulakit kan sa itong hinasapong COVID-19 pandemic digdi sa laog kan syudad ning Naga. Action Barita sa OK FM PBN TV5, ini mas Action Man Hill de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Report! Salamat na maray sa imo, Action Man Hill de la Cruz. Padago sa ratsada kan iba pa mga bareta sa lado nasyonal, pinapasyerto kan liderato kan Philippine National Police sa mga kabuhan. Sa National Capital Region Police Office na dapat maging super spreader event ang mga lugar kunain ginigibuan na panaokan na ayudang kas gikan sa gobyerno. Yan kasunod ka na pagsikad kasudma ka na pananaokan na tabang para sa mga residentes kan na Metro Manila na yaon sa lindong kan na enhanced community quarantine abot sa maabot na Agosto 20. Sinabi ni PNP Chief Director General Guillermo Illasar Jr. na sinugo niya na ang mga taga-NCRPO na maging istrikto sa pag-implementar kan mga health asin safety protocols sa mga lugar kunain na ipigya tutuklukan na lokal na gobyerno na duman gigibuhon ang tarauhan kan na ayudang kwarta. Sinabi pa kan na opisyal na dapat aramong kan mga pulis na itataltag sa mga lugar kan na cash aid distribution ang sistema sin schedule tangani nga mapugulan ang pagruso ni na dakol na maray na mga taho. Ginibumang ka na pamayukan PNP ang na inspeksyon
sa pagtaltag kan na mga idinistinong pulis sa mga ayuda distribution centers tanganing masyerto na bastante ang seguridad sa lugar. Nag-ikot kasudma si General Eliazar sa mga ayuda center sa Metro Manila nga ningilingon personalmente ang sitwasyon. Asin siyertohon na areglado ang tarauhan kan kwarta. Kariban ni Eliazar sa pag-ikot si Joint Task Force COVID Shield Commander Lieutenant General Israel Ephraim Dixon. Kabali sa mga ayuda distribution areas na pigdumanan ka na grupo, yuan lugar ka na Quezon City an Benigno Aquino Elementary School, Corazon Aquino Elementary School asin an Balara Elementary School. Sa Manila area man na bisita kan grupo an Manila High School asin an Marcelo Agoncillo Elementary School. Sinunod din daan na San Juan asin an Syudad kan Mandaluyong. Kontento ang happy kan na PNP sa naging deployment kan sa mga pulis asin sa seguridad na ipigpapautob kan mga ini. Siring man ke si ipinahayag ni Joint Task Force COVID Shield Commander Lieutenant General Israel Dixon na mayumanin na i-report kasudma na anuman na maraot na insidente in koneksyon kan tarawanan kan kwarta. Sinabi ni Dixon na well secured kan mga pulis ang mga ayuda distribution centers asin ang mga pulisman ang may kontrol asin nagmamanihar kan lugar. Sabi niya dakulang bagay ang deployment kan PNP ani magkaigwa kan social distancing asin ang pagkumple sa minimum public health and safety protocols kan mga parakua kan tabang gikan sa gobyerno. Report. Mga nakasalamog kan na siyam na COVID-19 patient pigaharanap na sa Banwang kan Kabusaw. Ang detalye sa report ni Actionman Ernie Marfil. Agos ang ginigibong contact tracing sa mga nakasalamuha kan siyam na pasyente sa COVID-19 sa Banwaan kan Kabusaw, Camarines Sur. Pasado sa pinaluwas na update report kan na LGU Kabusaw sa paagi ni Mayor Sabalbero, ang sinambit ng siyam na pasyente ang nakalockdown na ang sinang mga residensya mantang ang duwa igdi. Yaon duman sa Provincial Health Unit sa Banasi, Bula, Camarines Sur mantang ang siyam. Yaon man sa kanya-kanyang residensya alagad nakalockdown. Base sa report, inoobligar ang mga naka-close contact ang siyam na ini na magpasa irarom sa 14 days na quarantine sa Sendan Harong o Bagaman sa Sarong Isolation Center. Kung kaya pig-obligar, asin man na pinagahanap ko niyan kan tracing team kan Banwaan ni Kabuso ang sinambit ng mga nakasalamuha kan siyam na pasyente. Mr. Santo, ang gabos na ining mga apektado o nagka-COVID-19 anas mga taga San Pedro, Kabusaw na sinasabing anas sa government employee bot sabi nagtatrabaho sa ospital mantang an saro digdi tagad yan sa may sentro kan Kabusaw na mga construction worker or medyo kan bagay na ini nangangapudan ang LGU Kabusaw na dapat maglikay grare ang mga tao urog na sa mga naglalog sa hospital. Ninhulit na duman na kukuhaan sa bit ng nakakulakit na hilang na COVID-19. Yan ang action report sa OKFM TV5 Naga. Ako sa nung action man, Sir Marfil. Gusto ko, okay ka. Report. Thank you, Action Man Ernie Marfil, kebanan sa iyang OJT. An sa tuyang oras, 8 minuto, antes mag-alas 6. Parago sa ratsada kan na mga bareta sa lado nasyonal pamanggiraray. Eleksyon talagang rason kung tadaw ta inaatake ni Presidente Rodrigo Duterte si Mayor Isko Moreno kan na Manila ngunya ng mga panahon. Yan ang ipinahig kan na progresibong grupong makabayan, black duman sa Kamara. Sinabi kan na mga militanteng kongresista na ang bagay na ni pagkatapos na magpatanid si Presidente Duterte sa sarong dahil niya ngaranan na sinabi niyang parahuba na mayor kan Manila na dahil tataong mag-organisar nin barakunahan sa laban sa COVID-19. Huli kay ni patanidan ang mayor na papangaladan na manaw kan na 1,000 pesos na ayuda poon kasudma. Disgraceful sa lado ni Presidente Duterte na maggibukan mga araw kaning personal na pangatake laban ki Mayor Isko Moreno nihulta bako lang ang alkalde. Ang tinatat sa niya kundi dapat man hilingon kan Presidente
ang sayaman na partisipasyon sa kung ano ang nangyari sa mga partikular na lugar sa enterong Pilipinas arog na lang kan nangyari duman sa siyudad kan Manila. Ang paghiling ka na grupo humakaya sa Duterte Dynasty 2022 ang alkalde ka na Manila na si Mayor Isko Moreno. Urulay kaya ang pagdalagan bilang presidente sin vice presidente kan magama na sinda Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio asin ni Presidente Rodrigo Duterte. Mientras tanto, inutama na sinimbag ni Dumaguso ang mga aligasyon na binabanatan siya ni Presidente Duterte sa pagikan na pagpahayag na siya nga ni awardee kan DILG maging kan DSWD sa tultol na pagmanihar kan na ayuda kan gobyerno. Sa ibong kan takot na baka mapurnada ang tarauhang kan na ayuda duman sa siyudad kan Manila kasulman inuli kan na mga tataramon gikan sa presidente kan Pilipinas kontra ki Mayor Isko nadagos pung kasudmang aga ang tarawang kan na ayuda pinanginutan ini kan opisina kan Department of Social Welfare and Development kan Manila City Hall. Action! Report! Balik sa Bareta sa lado lokal, dating municipal engineer sa Minalabak nakuha na bilang taong grasa sa Siruma, pakalis ni na mapitong taon. Ang detalye sa report ni Actionman Carlo Baldosa. Nakuha na sa Banwaan kan Siruma Camarines Sur ang dating municipal engineer kan Banwaan kan Minalabak na 7 taon nawawara. Alagad iniyan mayon as tultol na pag-iisip. Pirang taon man pinaghanap kan NBI as PNP si Engineer Ferdinand Aquino na sinasabing bila sa nang huminali sa sendang lugar sa di pamarama na dahilan. Kansudma, kinumpirma ni Police Lieutenant Mark Anthony Caldera, Deputy Chief of Police kan Siruma Municipal Police Station, na ang pigrescue ng taong grasa, iyo pa lang si Engineer Aquino, ini positibong pigbisituman kan sa iyong esposa. Dagdag pa ni Caldera, 42 anyos nang unyan si Aquino, harayot ng maray, ang itsura kay ni 7 taon na nakakaagi. Namalo ang padangan ng ining asset, huli ka na, pupurmahan ka ini, as hiro-hiro ka na sabi ng engineer. Mientras tanto, Hulyo 12, 2014, kanuminali si Engineer Ferdinand Aquino sa indang residensya sa Minalabak, asin po kay ito, may nadawag na barata sa iya. Sa presente, nasa doon Susano Mental Hospital na nasabi ng persona, asin pigubulong na ang sayang kamatian sa pag-iisip. Action barata sa OKFM asin PBN TV5, inansendong action man, inis Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Report! Salamat na maray sa imo, Actionman Carlo Baldosa. 4 na minutos po mga tugang ang test na mag-abot ang alas 6. Balik kita sa iba pang detalles kan mga presko asin may init na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Aprobado sa House Panel ang planong idugang bilang mga paratudok nin bakuna ang mga lisensyadong medical technologist asin mga rehistradong dentista sa enterong Pilipinas. Yan sa obetong mapakusugpaan vaccination program kan gobyerno laban sa COVID-19. Bigin mindaran kan House Bill 9354 and Republic Act 11525 o ang COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Asin inaprobaran kan House Committee on Health ang sinambit ng propwestong leitanganing gibuhon na bakulang ng mga doktor, mga nurses asin mga well-trained na pharmacist kundi ipigdudugang bilang mga paratudukan bakuna ang mga dentista asin mga medical technologists. Nagtutubod si Congresswoman Angelina Helen Tan kan Quezon Province saro sa mga kagapadrino kan propwestong lay na mas magiging epektibo asin na marikas ang pag-roll out kan COVID-19 vaccine sa enterong Pilipinas kunigwanin na dugang na mga paratudok kan bakuna. Piglinaw na tan na dayman na limitado ngunya na COVID-19 pandemic ang pagtaunin na dugang na trabaho sa mga dentista asin mga medtech bilang mga parabakuna. Si Sirtohon ay papayrarom sa tamang training kan DOH. Ang mga ini arugan na ibang mga personalis na isinabak sa barakunahan. Nainot kay ni pigkontra kan PRC, Board of Medical Technology ang sinambit ng plano
na enmenda sa sinambit ng lay dapit sa turudukan kan bakuna. Ultimo, pero ini ang pinakamainit na bareta ta sa lado nasyonal, liwat naman na nag-alburuto kasudmaan bulkan na taal sa Batangas. Pagkatapos kan haros 16 na daw na pagiging tuninong kani. Sa report kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology, sa nakalis na 24 oras nagkamada nin 107 volcanic earthquakes ang taal. Kabali ang sanggatos na volcanic tremors na nagdurar nin puon 2 abot 30 minutos. Anom na low-frequency volcanic earthquakes, sarong hybrid event asin na low-level background tremor na nagsikad po kan na Hulyo 17 abot kasodma. Nahilingan man ang bulkanin na pagkakaigwanin na lubo o pagbutog. Kan mainit na volcanic gas sa may bandang bunganga kan asin na main crater kan taal asin na nagkrarini. Nin pagabugang abuto ni haros 3,000 metros ang langkaw. Nakulman ang asupring itinutup gangunyang ka na bulkan na taalasin palagos na nakabandera ang alert level number 2 sa sinambit ng bulkan. At saan mga tugang mabuelta po kami sa kadakol pang maray na mga bareta. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason. Pagtugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Ang tamang oras sa enterong Pilipinas, sarong minuto makalis ang alas 6. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Yes sir, Major, hingi lang kami ng update sa mga pangyayari dyan sa bayan mo. Yung kay Trixia Samson, kay Ricky Abonite, and yung isa pang naging rape victim daw nitong suspect na ito. Ano nga talaga po ang nangyari dyan sa bayan ng Nabua, sir? Actually nga po, yung nangyari dito is kahapon nga po, yung natagpuan natin din si Trixia ng August 10 ng umaga doon sa Barangay Bustrak. Okay. And based na rin sa mga kuha natin, mag-anak, ito lang si Ricky Abonete, yung tinuturo nilang pinakalas na naging rape victim daw nitong suspect na ito. Ano nga talaga po ang nangyari dyan sa bayan ng Nabua, sir? DMSQ Supermart. Actually nga po, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaod sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ngunya na panahon ng pandemya, kung so arin dakul ang nagtitios, ang Naga College Foundation
naglibre kan sa idang duwang senior high school program. Ngayon sports track sa Good General Academic Strand o GAS para ini sa mga grade 10 completers na nagahali sa mga public schools. Opo, libre ang GAS as in sports track. Kaya dai na kamo magduwa-duwa. Tasabi mismo kan Commission on Higher Education sa saindang Memo number 105 Series of 2017. Ang gamos na senior high school graduate pwedeng mag-enroll sa maski anong kurso sa kolehiyo. O, ano pang hinahanap nindo? Sa NCF ka naman mag-enroll ning grade 11. Be a Tiger. Be a Champion. Bisitahon ang www.ncf.edu.ph para sa iba pang detalye. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa globos, sa tuyang pag-asararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagabulnyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia. Gabos na sektor, kan sa tong ronay, Kusog Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia. Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Pusong Pinoy, lakas ng kababaihan. Sumasaludo ang sambayanan. Rise up to the top. Mamuhay kahay ni Lilias, Nesty Pitesio. Sa pagsungkit ng pangalawang medalyang alay sa bansa, taas noo ang bawat Pilipino. Sa karangalang inialay mo, mabuhay ka, Miss Heidelin Diaz, Nesty Pitesio, mula sa iyong mga kababayan. Rise Herbal Coffee Mix 14-in-1+1 at sa 97.5 OKFM Naga. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang maidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1+1 Herbal Coffee Mix. Sa rating, Tagalabaw, Ligmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang na, ko na, digay ako ng maasim na maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph at siniklik ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila.
Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CDS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CDS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat na maray sa imo, Engineer Ferdinand Losada. 10 minutos na po mga tugang makalisan na alas 6. Good morning po. Salamat sa pagantabay kan gabos na mga suki. Kan Aksyon OKFM asin PBN TV5. Asin siyempre kan programang Aksyon Bareta. Maray naaga na lang girare po sa Saindo Gabos. Pati na sa mga nakantabay sa muya sa live streaming. Mga nakatune in sa OKFM Bangon asin OKFM Bicol. Kunyan sa detalles kan sa tuyang mga pinakang may init asin preskong mga bareta sa lado lokal. Huyatad gadan ang saro sa duwang sospechado sa pandulupig asin pagadan sa 12 anyos na aking babahi. Pagkatapos na ini mangagaw ni na badil kan mismong hepe de polisiya sa Banuang kan na Nabwa, Camarines Sur, kasumpay kan sayang pag-surrender. Kasudma man lang na mag-umagahon. Binistuan na suspect na si Ricky Balindan Abunete, 29 anyos sa edad, tagaduman sa San Antonio, Ugbon, Nabwa, Camarines Sur. Pigahanap man ang saropang kaibang kainina piga bibisto bilang person of interest sa kaso kan na paglupig asin dagos ng pagadan sa 12 anyos na biktimang si Trixia May Samson. Residente man kan na kaparehong barangay. Ana bangkay kan na kairak-kerak na biktima na kuha mga bandang alauna na nin hapon sa maduot asin magubgub na lugar kan na barangay Bustrak sa kaparehong munisipyo. Ang biktima haloy nang nawawara asin ipig report kan sa iyang pamilya sa mga otoridad. Nakuha ining nakagapos an kamot asin bitis. Asin haros nagruruglas na ang bangkay. Sinasabing sospechado sa sinambit ng pangyaring ini na si Abunete na nag-voluntary surrender. Nahilinganin na malain na hiro-hiro mientras napigigibuan na interogasyon. Kan mga tropas kan na Nabwa PNP sa pangyanot ni Major Divino Jan Pelea. Sa sinambit ng kamurugtakan na bigla na lang na nangagaw ni pulis o ni badilkan hepe de polisiya na sinambit ng sospechado. Dalan tanganing ini badilon astang magadan kan mga pagiriba kan opisyal. Bago pa nagadalan sospechado na ibuy-buy na kainian sa iyang kasalan na siya na imbwelto sa paglupig sa aki. Ginadan subot nindan biktima sa paginin na pagrapas sa payunin sarong matagas na bagay. Pero ninigarang kainian na subot pag-chap-chap ninda sa bangkay kan biktima. Asinan mga otoridad may pagtubod na posible na mga butas na ayam sa lugar ang kagibo kan pagkakatanggal kan ibang partes kan hawak sa bangkay kan biktima o yung party kan interview kan Aksyon OKFM ki Major Divino Jan Pelea, Chief of Police kan Nabwa, Camarines Sur, kasudmang udto. Actually nga po, yung nangyari dito is kahapon nga po, yung natagpuan natin din si Trixia
ng August 10 ng umaga doon sa Barangay Bustrak. Okay. And based na rin sa mga kuha natin, mag-anak, ito lang si Ricky Abonete, yung tinuturo nilang pinakalas na kasama nung biktima. Okay. And nangyari daw na si Ricky Abonete nag-voluntary surrender sa himpilan ninyo kaninang madaling araw, tama ba? Yes po, mag-alauna ng madaling araw. May kasama daw ba ito? May kasama po siya yung BJMP na nag-custody sa kanya. Okay. Kumbaga voluntary sinurrender siya dito, in good faith naman. Yes, sir. What happened, sir? Bakit napaulat na ito raw ay ng agaw ng baril ninyo at yun na ang naging mitsa ng kanyang kamatayan? Kasi noon during ng interview namin, kukuha namin yung tao na paiba-iba yung statement niya and balisan na rin siya. After nung nakikita na namin na nag-iba-iba na rin siya, dinagadit siya din, may time na parang may naglilid siya doon na may kinalaman siya doon sa nangyari. After ng ilang minutes na conversation namin, bigla na lang siyang lumapit at nangagaw bigla. Forcing naman yung mga kasamaan ko na mag-retaliate na kaya naputukan siya. Totoo po bang ikaw ang naagawan ng baril? Opo. Okay. Sir, meron daw pong August 1 na naging victim pa itong si Abonete na isang ginang na galing ng bato, inihatid niya sa Nabwa and same din po, napagsamantalahan din. Nangyari. Sir, go ahead. Actually, same din po. Doon din sa Bustrak yun nangyari yung ginawa niyang pang-rape. And talagang na-identify siya ng biktima na siya talaga yung tao. Okay. So, ngayon, nasaan ang mga ito, sir? Ngayon? Actually, nasa medyo confidential din yan po kasi sa WASI-PD case natin. Mas maganda na lang natin wag ng pangalanan. Pero nakapag-file na po tayo ng case niyan. Na-file na po natin yung suspect during na nagsumbong siya sa atin. Yeah, okay. Major, maraming salamat po. We know you are being... Artikan na pag-ulay kan aksyon OKFM ki Police Major Divino Jan Pelea ang Hepe de Polisya sa Banuang kan Nabwa, Camarines Sur. Action! Report! Balik kita sa aksyon report kan mga pagiribang yaon sa luwas, 10,000 na supply ni na bakuna sa naga, itatago kung anong brand. Ricky Abonete nagatubang ni duwa pang kasong kriminal duman sa Nabwa PNP. Ang detalyes kan mga baretang yan sa report ni Action Man Danny Aurios. Iba naman maabot na 10,000 na vaksina para sa lokal na gobyerno kan Siyudad Tinaga. Nani ipadagos ang pagbabakuna sa mega vaccination site sa GMR Coliseum. Alagad ang decision sa Alcalde Nelson Legasyon na din naman na iluwas sa publiko ang pangaran kan brand kan vaksina. Nani din na magapili ang mapabakuna. Urog na siyaon sa A2 category o kaya man senior citizens. Alak na nga ni kansitol nga ni malikayan ang mapiling brand na sinday na maabala ang pagpapakuna sa mga residentes kansidad. Nag-apera ng beses nangyari. Adi bang tutudukan sa GMR Coliseum matapos maaraman nila ang brand kang vaccine uli ka na mentalidad kolonyal na atras sa pagpapakuna. Ang target kan lokal na gobyerno mga 85% kan mga senior citizens na dapat matudukan bakuna. Naning bagbalyo ng priority group. Iluluwas na ang pangarang kang brand sa daw kan barakunaan. Iba pang balita sa lokal, kinumpirmar ka Municipal Police Station sa Nabwa, Camarines Sur na iba pang nainota kasong palulupig ang suspitsado ng lupig at sinagaran sa 12 anyos na daragita kan Barangay San Antonio Ugbon, kan Kaparang Banuan. Ilot ang bigbuyaglag ni Barangay Kagawad Nestor Ravilla, kan Barangay San Antonio Ugbon na si Ricky Abonete, 29 anyos. Iguan ang nailot na biktima ni pang-abuso na residente kan Barangay San Ramon, kan Kaparang Banuan. Alagad si Police Major Divino Pelea, Hepe de Polisya kan Nabwa MPS, nakan Agosto 1, iguan ang nagreklamo asin isinagatan nila ang kasong rape. Pero pa gani, nag-aatubang panin kasong istapa
ana sinabitan suspitsado. Si Bonite nagsuko sa impestiga suko kan sa Ronggel Garda kan BGNP sa nabaw mga bandang 1:20 magaon mandang ginigibo ang investigasyon sa suspitsado nagprobar na agawon ang 9mm kan COP asin nakailing una ka nailintulos kaniba mga pagiribakan Chief of Police asin na pinaputokan na si Ibonete. Biga probaran pangidalagan sa ospital alaga din naman nakaabot na buhay. Ang lulaon kan biktima naghaga din hospisya nganing alagad sayang kine-question kung paanong nabadil ang akusado na posibleng magtuga pagkutanakan iba pang pwedeng kasapat o kaya man suspitsado sa kaparyong krimen bantang pinatumba na kang polis kana magpormal subot na magtubang sa loob kang police station alagad bayo ng pagiginibuan na pamilya ka na biktima mantang natudas na ang akusado dahil na makataram. Dugan na mga balita sa lado lokal, iniman si Danny Aurios. Action! Report! Salamat giraray tabi sa imo action man Danny Aurios. Padago sa iba pang detalles kan mga preskong bareta ngunyan sa lado lokal sa ropang baretang Rulupigan. Blankado pa sa ngunyan ang mga pulis sa Banwan kan milaor kun baga si isay ang rapist na dinubol ang duwang daragitang minor de edad. Nabantay kan sarong tsindahanin mga pandulsing pasalubong. Diyan sa barangay Flor de Lis sa Banwang kan milaor mag-umagaon kanakaging Martes, Agosto 10. Ipinahayag ni Police Major Rosalinda Moises ang OIC Chief of Police kan Banwang kan milaor Camarines Sur. Sa entrevista kan Akson OKFM kasudma na palagos pa ang ginigibo nindang hararom na investigasyon katakod kan pangyaring ini. Idinugang pa kan na nalalawgunan man kan mga daragitang biktima ang kagibukan na sunudan asin haros taraidan salang paglugo sa inda habang sila nagtatakig sa takot armado ininin kutsilyo. Kasudma sinabi ni Major Moises na nag-request na sila nin mga paradrawing tanganing magibuan nin cartographic sketch and rapist. Mayo man kaya nin mga CCTV camera sa lugar na pinangyarihan maging sa pagtride na mga barangay na kuta na pwedeng makahagop lamang kan lalawgon kan suspitsado. Hasin kan na kulor itom na motorsiklong badya na ginamit kaini. O yung parte kan mga payag ni Chief of Police Rosalinda Moises kan Milaor, PNP. Kahapon po, napamedical na po ni Sinda. Nakakuha na siya sa BMC. Okay. And then as of now po, nasa mga kasama kaibahan po kasi mga parents nila nung pinamedical ni Sinda kahapon. Medyo banggi na nga po natapos. So sa ngayon po, nasa custody na po sila kan mga parents nila. Okay. Earlier you were mentioning Captain Moises about cartographic sketching. Yes sir. Since nga po na mukhaan, natandaan na masyado ng ating mga victim yung face nung suspect. But nag-try kami kahapon, nag-play kami ng mga CCTV dito sa barangay natin sa Santo Domingo, Del Rosario, dito sa ang po kasi San Jose, sira po yung CCTV nila, hindi gumagana. And dito sa di pa namin nasi-play ang dito sa San Vicente. Basta lahat ng pwedeng daanan ng suspect. Nag-play kami between 5:30 to 6:30 ng mga CCTV camera. So far po, wala po kami nakuwang malinaw na kuha ng suspect. Kasi partihan ka na naging mga payag kasudma ni Police Captain Rosalinda Moises and Chief of Police kan Banwang kan Milaor, Camarines Sur. Padagosan sa indaman na pangapudan sa publiko. Diyan sa Banwang na Milaor na kun igwanin na nakabisto sa lalaking ini na medyo alangkaw, dakulan lawas, asin na sinasabing igwanin na kulor puti
sa tawkan sa iyang mata. Kung pwede makipag-koordinar sa mga otoridad sa silambit ng munisipyo tangani na mapanimbag in kasong iyon na ini ang kagibo kan haro sa bayan na paglupig sa duwang daragitang biktima sarong 17 anyos asin saro na 15 anyos sa edad na anas man mga taga dyan man lang sa Banuang kan Milaor, Camarines Sur. Madago sa iba pang detalyos kan sa tuyang mga preskong bareta sa lado lokal ang oras 25 minutos makalisan alas 6 nin pag-aga. Maayo pang kurakuda ang kampo ni ex-mayor Jan Bungat sa ibungkan na pangyari kasudma sa City Hall na nagtiripon asin na nagbiklad ni na manifestong pagsuporta kay Mayor Nelson Ligacion. Ang sinasabing kumpletong miyembros kan Liga ng mga Barangay sa Naga sa pamamayo ni ABC President Kapitan Toti Importante. 27 lang yan na kapitan, sabi ni Abogado Aris Macaraig. Sarokan mga leaders kan na grupong nagmamawot na ibuelta si dating Mayor Jan Bungat bilang alkalde kan Naga. Sa mga barangay mas dakulan nakatukaw ng mga barangay kagawad. Ibali mo pa ang mga opisyalis ka na sangguniang kabataan, mga SK chairman, asin SK kagawad kung ikukumparar sa nagsusulo-sulo lang na kapitan, sabi pa ni Macaraig. Sa social media post ka na abogado, tinawan niya nindoon, kasabay pa kan pagsabi na sinda mga bakong bali-balion sa mga proyektong nadara kan administrasyon ni Mayor Ligacion sa Naga. Ang mas kinakabalian ninda yung tultol na paggobernar sa syudad. Sinabi ka na abogado pang si Aris Macaraig na yan ang sarokan o duwang mga rasones kunta daw kapalago sinakan sa ng pagtulod na dapat ibalik sa City Hall si ex-mayor Jan Bungat Kandaga. Abangan na iba pa mga ipapahayag ni Attorney Aris Macaraig sa tiyan sa mga programa digdi sa Aksyon OKFM asin na PBN TV5. 27 minutos na makalisan na alas 6. Mga donor nin na dugo sa kanaman makakaresibin nin mga pinatos na pagkakan. Ang detalye sa report ni Actionman Hill de la Cruz. Ang lokal na gobyerno kan Banuaning Kanaman Camarines Sur ang magkakaigwan ng bloodletting activity ngunya na aldaw pon alas 8 hasta alas 2 ting pagkapon sa Kanaman People Center. Ang sinambit na bloodletting bukas sa mga regular na nagdodonar ning dugo asin welcomean itong mga baguhan. Ang gabos sa mga kwalipikadong mga donor ang matatawan man kan lokal na gobyerno kan Banuan ning tigli 5 kilo ning bagas asin naman mga canned goods. Pangapuda ni Alkalde Nelson Ligaspi na magpartisipar ang mga pwedeng maging donor ning dugo para man makatipon ning awad-awad na dugo ang Banuan para kung ing kaso magkaigwan ning pangangaipo ang mga namamanuan igwan ning makukuanan ning pang-emerhensya ang Banuan ning Kanaman Camarines Sur. Action Barita sa OKFM PBN TV5 ini man si Action Man Hill de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Oy, tama, salamat Sir Dani. Ang ABC President kan Naga, bakong si Toti Importante kundi si Kapitan Dodit Beltran. Padago sa iba pang detalyos kan sa tuyong mga bareta, ang oras 28 minutos na po makalisan alas 6. Nadali ni akyat bahay ang harungkan mayor duman sa Kataingan, Masbate. Asin nabuto nin milyones pesos na kantidad nin kwarta mga alas sa siniba pang mga gamit ang natabag kan mga membros kan akyat bahay gang. Sa report kan mga pulis mismong si Mayor Felipe Cabatanya ang personal nagsumbong sa mga pulis kan Kataingan kan siya malalayan ninabuton sa kantidad na 960,000 na mga kwarta alas cheque asin iba pa. Pirangal daw nang nangyari ang insidente ini sa arong kan alkalde. Pero pagliis kay ni na-arestar man ang mga sospek na sina Banjo Hakusalem Tabuno, 28 anyos sa edad, ay Salam Maruhum Mirandang, 27, asin na sarong 15 anyos na aking lalaki. Anasan mga ini residente kan poblasyon Kataingan, Masbate. Nasusog kaya kan alkalde ang ginibong panghabon kan mga sospechado kan probarangay ning iingkas ang mga tseke
na nakuasa sa iyang harong. Na-flash na sa mga bangkuan pagkawara kan tseke kaya tulos na tinukluan mga sospek kan naprobaran na paribayan an mga ini sa sarong sanga kan na China Bank dumana sa Masbate City. Action! Report! Bareta pa sa lado lokal gikan na sa luwas. Congressman na El Rey Villaferte nagtundog nin ayudang pagkakan sa mga taga-Costalis kan Libanan hulikan na pagkakaprakasar kan trabaho ninda. Ang detalye sa report ni Action Man Ernie Marfil. Ngani mauran kan sarong aldaw, alagad ang grupo ni Congressman El Rey Villaferte tinukad asin binaruto ang kadagatan kan Ragay Golf tanganing dumanan ang mga barangay kan Tinalmod Nuevo, Tinalmod Viejo Bahaw, Salvacion. Anas ini mga coastal asin upland na barangay kan Banuan ni Libanan. Tangani subuot na bisitaw ng mga parasira na din nakapaglahod ninuli sa duros habagat. Asin man mayo ni kakaroon kung kaya naghatod sa kada pamilya ang sinambit ng kongresista. Kaya bahan ang grupo sa mga taga-coastal barangay tanganin iguaning pansumpay buhay o kakanon mintras na mayo nin kita sa dagat. Ninhuliman kan bagay ni kadamay sa pigbisita kan kongresista kan segundo distrito sa upland asin coastal barangay kan Libanan. Iyoman ang mga proyektong patinampo mga health center na piga patugdog kan na provincial government sa paagi ni Governor Mix Villaferte, health center, school building, ang mga covered court asin man road opening sa nagkakapirang barangay. Sigon ki Congressman Elio Villaferte, dawa nga ni mauran asin malaboy alagad na dumanan na sinabit ng mga suksok na barangay tanganing bisitahon ang mga ongoing projects kan kongresista sagot kan gobernador kan probinsya nin Camarines Sur. Yan ang action report sa OKFM TV5 Naga. Ako ang sendong action man sir na Marfil. Gusto ko, okay ka. Action! Report! Back-to-back report kan sa tuyang mga action man sarong construction worker sa Nabwa gadan pagkatapos na bitayon ang sadiri. Ang detalye sa report ni action man Carlo Baldosa. Dahil na nakaabot din buhay sa ospital ang sarong construction worker makalis na magbitay ini sa laog mismo kasi ng residensya. Ang biktima sarong 23 anyos na lalaki residente kan barangay La Purisima na Nabwa, Camarines Sur. Sa impormasyon na ipinabot sa OKFM asin PBN TV5 kan PPO Camarines Sur, igwas sabot ining pinag-agian na problema kung nain ang pinsan kaini. Ang hurinak istoryan kan biktima. Sagbud sa pagsurat ng balatang ini, palagos pa na ruman na investigasyon kan pinabuha sa insidente. Action report sa OKFM asin PBN TV5. Inasinong action man ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Action! Report! Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, patugan na swak sa kada henerasyon, kompletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang OKFM Naga. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas ang tamang oras po ngunyan eksaktong alas 6:33. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May promo kami. Bawas 30 pesos sa bawat laba at dry services mo tuwing Martes hanggang Huwebes. Punta na! Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin, ang fresh,
di bumabiyahe ng malayo. At hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay, tinapay at palaman siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. 3 natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ano pong magandang naramdaman niyo po sa pag-inom ng ating Rice Coffee Mix Sir Dondon from Sorsogon? Maganda po siya sa katawan, like doon po sa sa mga 3-in-1 na nabibili. Bakit? Ano pang problema niyo po sa inyo pong katawan at uminom po kayo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Pananakit ng katawan, tapos meron po akong vertigo. Nung nakainom po ako niyan, medyo okay na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barrera sa OK FM. Thank you, Engineer Ferds Losada. Ang oras niya to mga tugang 38 minutos na makalisan na alas 6. Oras na para sa sari-saring mga bareta
Ang sari-saring bareta tod sa Karaimbot kan Master Square Department Store, DMSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, Quick Stop Convenience Store, asin kan CBS Convenience Store. Makukuha po ninyo digdian bararatong mga produkto pero mga di kalidad. Mabuot, magagalang, kadakol pa, magagayon sa kagwapo ang mga maserbi sa Indo. Enot, baretang salado kan negosyo ang Departamento kan Agrikultura naghuros kan agricultural growth target kan Pilipinas sa 2% na lang gikan sa original na 2.5%. Ipinaliwanag ni Sekretaryo William Darkan na Department of Agriculture na pangyaring ini dara kan padagos na pag-huros kan nivel kan produksyon ni manibebang mga produktong agrikultural kan nasyon na nahilingan ni na mga pahuros na tanda sa primerong kwartel kan presenting taon. Sinabi pa kan pamayo kan DA na pag-huros na ini nagpapahiling na dahil pa totalmenteng nakaka-recover ang sektor agrikultura kan Pilipinas sa tao kan krisis sa pandemyang pigatubang darakan COVID-19. Bareta salado kan na salud 44 katao na nagkagardan duman sa probinsya kan Bataan sa laog lang ni na anomnal daw ang nasulikan na helang na COVID-19. Sinabi kan na Provincial Health Office kan na Bataan na sinambit ng numero na irehistro po na Agosto 3 abot Agosto 8. Apat ang pinakaultimong nagadan susog sa report kan na PHO Bataan. Abuto ng 2,263 ang mga aktibong naging kaso kan COVID-19 sa probinsya. 190 pasyente ang bagong positibo. Sa ngunyan 12,225 ang kaintiruan na umayan ng mga taga-Bataan huli sa COVID-19. May 42 na bagong naumayan. Nagsaangat naman sa numerong 15,028 ang kaintiruan na numero kan mga naulakitan kan COVID-19 sa sinambit ng probinsya. Bareta gikan sa luwas kan Pilipinas, bareta nagikan sa Vatican. Naghagad nin pangagyon ang simbahan Katolika para sa kaligtasan ni Pope Francis katakod kan sarong surat na naresibi kini na may nakapasalipit na tulong bala. Sinabi ni Manila Archdiocese o Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula na naghagad sila ni na pangagyon kan mga Pilipino para sa seguridad ni Pope Francis laban sa anuman na humanin na kariribukan na asin na pag-aprobar ni na pangganan. Ang mensahe ipinabot man kan na Cardinal katakod kan na report na pinadaran si Pope Francis nin surat na may French stamp asin naka-address na The Pope, Vatican City, St. Peter Square. Duman sa Roma na may salipit na tulong bala para sa 9mm. Ipangajita sa kagurangnan na lugod hapi-hapon kan sa iyang mapagpaumay na palad ang mga nagmamaot nin pagsamuang nin katatakutan asin karilibukan. Pagpuputik asin na iba pa mga paglapas sa diretsong pantaho, sabi sa payag kan na kardinal na ipinadangog sa paagi kan na Radio Veritas duman sa Manila. Bareta ng unyan sa kinabaning Karawat. Ang pagmati garong nagtama sa luto. Ang buksingerong tagaduman sa nasyon kan Cuba na si Yordenis Ugas. Pagkatapos na maresibi ang impormasyon na matatawan siya nin oportunidad na ribayan ang napuling na si Errol Spence Jr. na nagsibog sa laban kontra kay Senador Manny Pacquiao. Kuta na dapat na idepensa ni Ugas ang sayang WBA Super Welterweight belt laban sa sarong Fabian Maidana. Kuta na sindang duwa mga undercard bouts sa laban ni Pacquiao sa ni Spence. Pero ngunyan nabaguan kapaladan si Ugas na ang magiging main event kalaban ang pambansang kamao na si Senador Manny Pacquiao. Ang sinambit ng boksingerong taga Cuba. Higwamanin na pugul-pugul na corona
Asin siya ang nag-ahadi ngunyan bilang champion kan World Boxing Association Super Welterweight Division. Enero taon 2021 kan ideklarar bilang super champion ang sinambit ng boksador kan nasyon na Cuba. Si Ugas sa preparado man sa laban, ninulinganit naganda man talaga siya bilang undercard bout ang sendang laban sa laban ni Pacquiao. Sinabi kan boksingero nga taga Cuba na kukuahon niya ang oportunidad na initangani na patunayan na kaya kan sa iyang team na labanan ang team kan senador kan Pilipinas. Si Ugas sarong bronze medalist sa 2008 Beijing Olympics. Padangat ko ang sa kuyang nasyon, asin gusto kong idedikar ang laban na ini sa mga kalalakihan asin kababayan duman sa nasyon ming Cuba, nangunyan padagos pang nakikigera para sa katalingkasan, sabi kan boksingero. Bareta nangunyan sa lado kan showbiz. Sa satuyang baretang showbiz, antabayanan na po, masunod na sa kuya ang programang Ano Daw Banwaan ni Senyor Ervin Borja kan Tinambak, Camarines Sur. Nagkwendaan nagbuloy-bugoy lang kadikit kasod mata natudukan ning bakuna. O yan na, Enter the Dragon si Muka Uson sa iwal ni President Rodrigo Duterte asin ni Mayor Isko Moreno kan Manila. Kawasa, takabali palan si Muka Uson duman sa mga nakasirip ki Isko Moreno. Kan inda ko na naman naisipan ni Yorme, kan nagbiribikini, sa kapigsisiri-sirip na kung ano anyaon sa irarom kan sayang bikini. O kaya sabi ni Muka Uson, nahiling ko man ngayon. Nahiling ko man ngayon pati sa Facebook. Ano yan? Gusto ka mo kayan? Sabi ni Manay Muking. Bigapod niya pa si Mayor Isko Moreno na trained like a callboy, taking off his clothes in pictures. Grabe yan pa, English mo, amiga, ha? Is that the training to become president? Strip and take a picture and pic? Brag about sex organs? Ay, nako. Dawaday man pigangaranan kan mag-among na ini. Mayo man ibang gustong patamaan kan mga payag, kundi si Mayor Isko Moreno. Kaya sabi man kaning si Muka Uson, kaya ba niya kahit to, saka may mga oras nga ni dang medyo malain man ang mga hihilingon sa iya ni Mayor Isko. Uy, pero yan da nangyari bako naman recently 2 years ago. Agaro sabi niya ini kaya itong mga panahon na igwa pamanda siyang uralsom. Bueno, kadakol man kan nagdidepensa kay Mayor Isko sa mga pangyaring niya ng mga aldaw. Lalong-lalo na dahil man lamang dahil ini naging sexy actor kan panahon. Tandaan na tama na maray si Isko Moreno kan sa iyang ano nga po kayo ni manager, itong nakadiscover sa iya, kaya nga niyang apelido niya Moreno, kan sa iyang manager ang nakadiscover sa iya si Kuya Germs Herman Moreno. Oy, paaram na po. Sa lado teknikal, kay banmi po si Ferdinand Losada. Sa ngaran giraray kan mga may higos na aksyon man kan OKFM asin na PBN TV5. Ako po ang sendong para barita. Ako po si Jeff Pasubilyo. Salamat kan pagantabay nindo marinaga po sa Nugabos. Asin mapasatuy ang mampulugod. Ang bindisyon na sinanbiyaya kan mahal na Diyos.